Sæl og blessu og verið velkomin í þennan jólaþátt okkar hérna á N4. Við ætlum að taka hann hérna upp á Götubarnum, hinnum við þetta. Við ætlum að fara miðjan völl í dag. Mm-hmm. Við ætlum að tilkynna hver verður valinn hjarta ársins. Ég alveg brjálaðislega spennt fyrir að segja ykkur frá því. Við ætlum að fara við bækurnar, svona vinsælustu bækurnar á árinu. Ég ætla að baka konfekt með henni Telmu. Já, með stakri snilt. Mm-hmm. Og við ætlum líka að tala kertafleytingu. Það við að fleyta kertum. Og hvetja til friðar. Já, það verður allt svona voðalega jólulegt. Já, við verum á mjúku nótunum svolítið í dag. Og við erum með húsband. Þetta sem sagt Stefán Ingólfsson mættur hingað, bassaleikari með meiru og þeir eru náttúrulega búin að vera í tónlistaskólanum á Akureyri og Kristján til þeim. Og hann vill ekki sjást, þannig að hann verður svona, Halli verður helst nafnlaus í dag. Nei. Hann leiðir þetta þegar hann svo fótókinin, sko. Já, reyndar. Færðu það að skipta? Myndalistum hann í bannum. Við erum að byrja því að fá smá tóna áður en við höldum áfram í þáttina, ekki? Já, undra. Já. Þá komum við að síðustu yfirferði yfir jólabækurnar í ár og við gerðum smá könnun á Facebook. Frábær könnun. Hún var ekki mjög ítalega en hún svona, Nei, hún tók heilan dag. Já, hún segir brýmislegt. Já, og við spurðum fólk hvaða bók langar því í jólagjöf og þú fórst yfir þetta. Já. Já, ég kíkti á þetta líka, þetta var bara, en þetta var svolítið, fólk var svolítið sammála. Já, fólk svolítið sammála. Það Yrsa. Það Yrsa. Já. Yrsa var það sem bara, kom lang oftast. Já. Af hverju það?
Hún er nú ekkert, hún er nú ekkert þægileg. Hún hver, ég held að máli sé að hver ekki til í góða lífi um jólin. Já. Já, en hún er mjög, sko, dökk. Hún er hérna, hún er það spennandi að það ekkert margir sem lesa hana einir, sko. Nei. Ha. Nei. Er það ekki einmitt ástand? Já. Ég held að fólk væri meira að fara út í eitthvað svona notalegt, svona, eitthvað. Já, nei, ég sagði greinlega bara, já, fólk bara spennt fyrir henni. Ekkert eða af þessu í rauninni er eitthvað svoleiðis. Sem af þessu sem fólk var að nefna ekkert Nei, svona... svo ekkert fleiri svona krimmar beint. Nei, en ég sé ekkert af þessu svona rólegt kærleiks eitthvað. Þessi hérna, hvað niður á lífi? Svolítið drami. Drami. Það eru tár. Já. Já, já, hún snertir þessi. Ótrúleg saga. Já, ótrúleg saga. Þessi var svolítið nefnd. Já, og þetta er saga sem búið að tala svolítið um í fjölmiðlum. Já, já, já. Og ég náttúrulega bara að hafa áhrif bara erlendis núna. Já. Líka bara magnað að sjá hvernig litlu kraftverkin gerast með, sem byrja á þessu kastljósviðtali og leiðir og vindur upp á sig svo já, ótrúlegar. Og Elín Hist skráir, ég efast nú gefum að það sé vel gert. Og svo Jón Kalman sem er nú alltaf... Já, stendur fyrir sínu já. Og þessi bók að bara fá frábæra dóma og fólk verðist bara vera mjög spennt fyrir henni. Já. En hún rýkur út. Já. Hún ofalega á metsölulista. Og hann nú það sem kemst næst í að vera með þessi ljóðræn, hérna, ljóðræn skrifa. Já, hann gerir það. Já. Hann gerir svolítið mikið úr bara öllum orðum. Þeir verða eitthvað neginn feitari. Orðin eru nána stærri heldur en sagan já. Í bókunum að sko. Og svo er það þess að það er hérna Dísusaga og Stúlka með maga. Þetta er svolítið svona komfengt þessa bækur. Já. Bara... Þetta er framvald af bók sem kom út, hvað, 90 og... Já, ég man ekki alveg kom út. Ég var ekki búin að lesa hana. Nei. En ég að vera búið með þessa, hún mjög góð. Já, þetta er framvald af bók sem kom út, sko, 99, Stúlka með fingur hétt hún. Já. Sem ég ekki heldur búin að lesa. Nei. En það voru margir sem að vildu fá já. Þessa í gjöf. Þetta er mögnu bók og Dísu sagði að hún náttúrulega frábær. Já. Og manga, ég sá líka rosalega marga nefna, var það ekki, manga með... Jú, það var eitthvað, manga með svarta vanga, eftir Ómar Ragnarsson. Já, ég hefði sendað henni líka. Og þessi vantar hérna allavega út frá því sem við erum búin að lesa, vantar hérna Mánastein. Algjörlega Mánastein, fólk var ekki nefna hann, en hún er... Ástasaga, þarna glæpurinn, Ástasaga, eftir Árna Þórarins. Já, hún var ekki með. En ég held að fólk, það á ekki að láta þær bækur fram með sér fara. En ég ætla hann að mæli með Mánastein. Bara líka það var svo gaman á hana, ég veit ekki hvort það eru allir þannig, en hún er alltaf svo stutt. Hún, hérna, að geta bara klárað eina bók á einu kvöldi er... Það var þægilegt stundum. Já, stundum er það gott að vera með litla, já. En það eru færri að tala Arnald Indriðarsson, heldur hann mannlega. Já, heldur hann mannlega, já. Akkur er það? Ég veit það ekki. Þetta er bara, maður veit ekki hvernig fólk hugsar. Maður veit ekki hvað það lendir. Nei. En hann er að seljast vel. Mm-hmm. En það voru ekki, í okkar könnun voru ekki margir sem nefndi hann. Nei. En svo langum við enda hérna á að því að fólk er kannski að verða pínu stressað og streitað í gangi og hérna, hjá einhverjum, mm-hmm. ekki okkur. Það er þessi, nei. Það var komið einn út bók Garður Hugans eftir Ingibjörgu Ferdinandsdóttur. Ofsalega falleg bók og þetta fær fólk bara til að slaka á. Aha. Já, þetta bara kyrrar svolítið hugan, þetta fyrir bara frá, bara fyrir börn og upp úr. Og hérna sniðugt að setast nefnum börnunum sínum og fara í gegnum bókina. Þetta skýrir sig allt sjálft eða bara fyrir maður sjálfan. Passa geðhelsuna yfir jólin? Passa geðhelsuna og líka bara eiga hann í janúar. Okay. En, ekki spurning. Að lokum, þú ert búin að lesa ótrúlega mikið fyrir jólin. Já. Þú ert nú allur lestra hestur. Ó, ég sem vilja, já, sem vilja lestra hestur. Hvað stendur upp úr hjá þér? Sko, hjá mér er það er Sjón og Árni Þórarins. Sko, Yrsa, mjög ástum hún er frábær og Fiskarnir. Mamma segir svo margar. Ef þú ert að velja eina? Ég þarf að velja eina. Fiskarnir. Fiskarnir? Já, Jón Kalman. Jón Kalman. Já. Ég segi Mánastein. Ég segi Mánastein. Og Tímakistan. Og Mánastein, já. Bara einn. Er það ok, við hérna, þaukjum kælega fyrir komuna, þetta eru jólabækurnar núna bara fyrir það sem ég enn eftir að kaupa jólagjafirnar. Já. Og við ætlum að fara í auglýsingar og koma aftur hérna eftir smástund. Takk fyrir komuna, vel jól. Já, sömuleiðis.